Mori, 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 mori. Tá todo mundo. Mo que está, mo que está, mo que está, mo que está, guintes, minha povo. Tudo direito? Não sou direito ou quê? Não dá pera, mas tudo está na paz de Deus. Tudo de aquele jeito. Insta para ali, mocinho. Mocinho, hoje não está bem para nem. Pa nem fala mas um dos sobre di kes situason ki sta ta pasa na mundu li e, e purtantu N ta fla nos tudu ma si nhos toma juiz nhos se nhos gosta di nhos nhos fase ke kusa ke sabi nhos kume nhos bebe nhos divirti nhos parse pamodi vida é so un ma mosinhu nu sta na un mosinhu so na 2025 Alén di algen ki matadu ku tiru, alén di algen ki perde na mar, alén di algen ki sta perdedu, alén di algen ki ómi sta ta mata, é tristi. Sô na 2025 nu tene más di 10 kazu sô tristi. Ménus asidenti ki ta kontise la Kau Verdi ki nu odja poku ténpu li, na São Visenti móre 3 jóven, na pa li móre kel-li. Mosinhus. É tristi mosinhu, é tristi pa un munti. Si bu sta pa li, N ta paga já já. Mosinhu, no nu fla mosinhu, é tristi mosinhu. No nu fase atenson ku txeu kusa ki ta kontise pamodi mundu ka sta sabi mosinhu. 2025, N pase vida N ta fla nos tudu mosinhu, 2025 pa ben ku pas, ku vida, ku saúdi, ku sama. 2025 ata mosinhu ben so ku morti mosinhu. La stua matadu algen, omi mata mudjer, la i. La Purtugal na kel la la Bareru e mata mo mata mudjer tanbe frenti si fidju e so 2025 e na 2025 omi na Luxemburgo mata algen na Luxemburgo kel omi baza mudjer di faka e so na 2025 e Trump na 2025 tanbe manda tudu sen dukumentu pa mundu interu pa bai embora gera na Ucrânia e nhos des so 2025 li sin. É kada es kuza ka ta kontise na mundu ki nu ka ta intende, meu filhu. Bu ta oia algen, pai ta mata si, si mai, ta mata si mudjer frenti si fidju. Omi ta mata algen ki ta ta koi, ta mata. I nhos, i bo, abo, é bo xurika. Bo ki ten bu maridu dentu kasa ki ta lonba po. Fika si mostra ti matau. Fika la, ka bu sai. Monti algen ki no sta djuntu ku no kazal, bu sta djuntu ku kazal dja bu sabi omi ki bu sta ku el i mudjer ki bu sta ku el. Pamodi nos ka, monti di nos kauverdianu nu kre sta ku omi pa fla ma nu ten omi, pa sta ku mudjer pa fla ma nu ten mudjer. I tanbe monti di omi tanbe ka kre trabadja, kre vivi so na kasa di mudjer. Ami dja N pasal, oxi N ka ta da konsedju, nhos intende sima nhos kre. Mosinhus, mudjer. Si bu ka ta da-m ku mama na rostu, bu ka ta da-m ku kadera pa N rabenta, bu ka ta da-m ku zekinha pa N rabenta, má ku mô tanbê bu ka ta da-m. Ami tanbê, nha mô, pa N ka pika karni, pa N ka txoma kimenta ku nha fidju pa N pâpia, pa N ka buska trabadju pa N rakatxa, pa N trabadja, pa N ba féria, pa N kume, pa N bebe, pa N ba la na mudjer, N ta fla, Nhordés, nhu mata-m sédu. Agó, mudjer tanbê, si briu tranka-m na kadera, kel anda mô pa mi, ami, nha Zé Kadiabu ka ta atxa más. I N ta fla nhos tudu, mudjeris tanbê. Anhos, pamodi mo si omi gosi xinês sa ta pui ta bendi di plástiku na loja. Anhos, munti di nhos ki tene omi, dja N pasa-l ta sta ku mudjer ntu ka ten más di un anu ka ta oja obu. Más di un anu ka ta oja obu! Bu ta oja so koki obu ta sta ke trus. Má bu ta sta la pa fla ma bu ten maridu. Sta pa nhos kauverdianu, nhos ka ta intxi kadera. I tanbe N ta fla tanbe, sta un monti mudjer. N ta ben fla nhos ka nhos era bes. Sta un monti No prinsipiu di anu, no prinsipiu di anu nhos oia so mosinhu, alén di morti di asidenti ta kontise, ten di asidenti di Kau Verdi, e algen dizaparesidu, e algen e algen ki ki mori, e algen di asidenti, e algen matadu. So tristeza. So na kel na kes poku tenpu li sin, nhos ta oia kuse ki ta kontise, kuse ki ta pasa ku nos. Ningen ka ta pensa dexa un algen fase vida en pas. Ningen ka ta pensa larga bu sigi nova vida. Ningen ka ta pensa na Dios primeru. Tudu algen ta pensa nau, ka ta fika ku ka ta fika ku ningen. Nhos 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 ta doidu? Si nhos xinta nhos pensa, si nhos xinta nhos pensa. Si nhos xinta nhos pensa, mudjer, si nhos tanbe, sima nhos ten kel brakinhu pikinoti, otu largu tanbe, gordu tanbe, sabi doxi, sima pai, e kusa inda ta brinka ku el. Si nhos dexa omi maltrata nhos pamodi nhos ki kre. Mudjer nhos da konta, bo dja da konta ma ta flanu dja viola, ma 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 ya ka deba mota luma mudjer ku po. Ranja ku el, e ta dipos e ta matau. Kusa ku ta flau? Kusa ku ta ta flau? Sta monti mudjeris tanbe, sta monti mudjer tanbe ki sta ku omi, ta atxa omi ku ses kasa, omi ku si vida sabi, ta sta ku omi, si bu ka ta kuidadu e ta trau di dentu kasa. Sta mudjer tanbe, omi ki ta fasi kila tanbe, mosinhu. Nu nu toma atenson mosinhus. Nos menu nos ki sta dentru Europa li sin, nu ragatxa nos kadera nu trabadja dentru friu pa nu ten di nos. Ka nu tenta toma kusa di algen pa nu tenta i atxa. Mosinhu, nho da so pa duru. Ami, ami nta manxi, nta da nha konsedju, ka nhos obi nau. Ka nhos obi nau. N tene un dos amiga ki dadu pankada poku tempu la, fika la te omi matau. N ta infasi vida ki omi mata, N ta fasi vida ma era bo pila manera. N ta fla nhos si pa nhos kria burgonha. Sta un monti algen, mosinhu, omi ku mudjer nhos pode briga sin, nhos briga nhos diskuti, ma ora di bati kunpanheru é ku obu ku pitada, é ku zé kadiabu ku zekinha, ka mesti di kunpanheru. Ami N ta diskonta nha gera di ki jetu? Mi mudjer ku dja kustuma ta buska gera, ta buska gera, ta buska gera. Oca ma N ta pega-l la na kasa ki familia ta obi. Oca ma, djobe, mi mudjer kustuma fasi, fasi ntolisa, tolisa, N ka preokupa. N ka tinha dinheru nau, N ka tinha dinheru nau. N resebe, N panha otel sesta ku sabru. N djobe na kel midjor whisky ki ten ki ta poi mi ta da koba, N ten kel ku nha grogu, N pui riba kusa. N panha-l, N pega-l, N pila-l dintu di otel ti N fai ta koka, N ba ku el na matu, N torna pila-l ti N fai ta koka, ago N baza-l go, N baza-l pa el mara go. N fla, toma, N ta mostra-u undi é la ki ta dadu, baxu getu. Ago ta fika ta, alen di nu ta trata mudjer mal ku boka. Alén di nos nu ka bali pamodi nu ta ten 2 ku 3 mudjer ta kóre di ku panha duénsa i na mata dia da dagi ka ta dja nu ta mata pa nu ka fla nos é mundon ami N ta kre sima ta fase sima mata ka matadu o ka ten sutifikason di mata un algen mudjer si si atraiu e ku si kapiton mudjer si e fase ku seradu larga bu ka sta obrigadu larga larga wau inbora. Vida ta sigi. Monti amo é mudjer ki lombadu na rostu, dadu pankada na brasu, dadu pankada na perna. Omi tanbe ten omi propi ki é más pior ki koka. Ntra mudjer pankada na bera koka intra kobu. Ami N ka sa mo ki un algen ta xinti, ta xi mo ki un omi ta xinti. Bu ta da mudjer soku na boka, ka bu ta bexa si boka. Mi kila N ka ta intende. Mi ka ta intende. Ma kel nen ka kre intende pra. O N ta fla mosinhu, nos tudu ki sta na mundu. Yo, mosinhu, na kazu di omi ku mudjer, dja ki ta bati na kunpanheru, i bu ka ta gosta di nhos kabesa. Imajina, bu abo gosta di si mudjer pega-m lonba-m po. Pega-m lonba-m po, mo buru na txada. N dexa deta noti mara N sota ku bo ti N tra koka N ta Es tanbe ta fla omi ten koraji bo ta pega mudjer ta omi dja ka ten koraji mano omi sa ta mata e pamodi dja es atxa ma mata mi sabi e suluson Mosinhu aves tanbe konversa sabi si N ka ta fla ma mosinhu aves tanbe a ki nhos oi un algen dja mata algen bu ka sabi kuse ki sta pa tras disu e ka sotifison pa mata ma N ata fla keli N ata konsedju nhos oi li mudjeris Nhos sta un data di nhos na npresta riba mundu li. Ami N ka da konta ki nhos ta fasi. Gosi e ka ta junta, e ka ta pui so un omi no, gosi e dos ku tres. Un omi ku dos mudjer. N ka ta fla sin, nho baxa pa merda, N ka ta fla sin. Pora, e traves di kel putaria li sin, ki sta ta, ki sta li, kel, e traves di kel putaria li sin, bu ta oja mudjer ku omi dintu kasa ta bai, dja sta na otel dintu ku, ku, dintu ku dos mina ku un omi. Ka nada ku mi. Aki nhos ta matadu, ta fla, ta fla, ta matadu. Nhos oi, gosi dja un sin. Xa N ka trapaia tema pa nu papia, mosinhu. N ka ta fla un kusa, suluson di mata é ka sabi. Ma mosinhu, ten un monti algen, ten un monti algen riba mundu li ki ka ten medu si kabesa, ka ten medu, ka ten medu. Mosinhu, ami dja N pasa-l, ami N ka ten fla nho ma N ka pasa-l, ma ami dja N kunpra morti txeu tanbe. Oxi N ta da konsedju. N ka ta kunpra mas. Abo imajina un kusa, aves, aves, aves nu ta fasi kusa, nu ta atxa ma nos é mundon na mundu. Mos nu ten algen ki ka ta pensa dos bes, ten algen ki nen ka gosta di si kabesa ki fali pa gosta di bo. Munta algen sabi, ten munta algen ki ta matau pa prazer, ta matau, fla, ku ka ta fika ku mi, ka ta fika ku ningen. I tanbe ten un rekadu ki N tene pa N da. Não, ka ta koba não. Mozinho, não, ata ma tudo kes omi, ami, ami sta nervoso. Fala nha kusa. Mozinho, N ta fala nha kusa, mozinho. É un kusa ki é tristi. Ami N ta kre pa nos tudu pa nu xinta, pa nu pensa so na 2015, 2025 li. Mozinho, e kumesa so ku morti tristi. Mozinho, e kumesa ku mos mata si mudjer frenti si fiju. Ora! Ka ten 15 dia dja se tuba matadu algen. Ora! Ka ten nen 5 dia, omi ta toka mudjer ku faka na Luxemburgu sima burru. Ara pa N kontra ku el pa N baza-l matxadu. Ma N ka kontra ku el pamodi mi é kobardu. Dios dja sabe pamodi N ka dexa N kontra ku el. Ka ten nen dia di el ta makaku bedju li. Nhos ta konsigi kontise na Luxemburgo. So na, so na, so na Europa ki N ka ta fla Purtugal ku li. Menus kes ki dadu tiru ki nu ka sai pamodi. Menus ke ki sta dizaparesidu na Fransa. So 2025. Nhu ba ta intende. Menus kes ki panha asidenti na Kau Verdi rapasinhu karu la di piku di undi li sin ki ta maxe pa trabadja pa da mininu kumida. Karu di strava bai ba mata. Menus kes 3 mininu ki 2 jémia ki un da ku faka kel otu ka more. So na, so na kes anu li, menus kes mi, kel asidenti kes, mosinhu, no nu, no nu rasa, mosinhu, no rasa nu pidi Deus. Mosinhu, por isu N ta fla mamai, nho ki sta na Kau Verdi ki minta, rasa pa nos, i anos tanbe nu rasa pa nos fidju, pa nu da no fidju konsedju. Mudjer, nhos tanbe, nhos, nhos oi, nhos sta un data di mudjeris. Un djo, N ten fla primeru, N ta fla pa Luxemburgo, ami N ka sta li nen pa nhos, pamodi mi N ka ta mora ku nhos, nhos ka ta da nada, ki sta fodas, nhos pita, pitara ki fronta. Nhos nhos oli. Nhos oli, pa N da nhos un konsedju. Primeru N ta kumesa di Luxemburgo. Ami N ta fla nhos, nhos mudjeris, kel ki a ta fase, bu ta atxa sertu, bu ta sai bu ta ba festa, bo ku maridu dentu kasa, pamodi bu ta atxa ma ta manda na maridu, pamodi bu ta atxa ma na Luxemburgo maridu, ma bo, ma o mudjer ten direitu ta ba festa, bai ba hotel ku ku 2 kantor, 3 kantor, vai fase diabus i 4, bo ku te maridu na kasa. Maridu ta pega, bu ta pega maridu na tilifoni ta bai ku otu mudjer, bu ta ba fata, bu ta sota, ta toma kafe, ta fasi kusa ku kre. Nho ba ta fasi. Na Luxemburgo ten direitu sin, ma e ka ten direitu di pega omi pa nho fasi kusa ki nho kre nau. Omi ta kansa ta mata nho, e fla nhos, nhos, mosinhu nhos para, bu ta oia algin ta sta dentu kasa ku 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 mosinhu, tudu ke dimas ta fasi mal. Nha ta da konselhu ke ki sta ku bida. Nhos ta nhos ten nhos maridu, nhos ka pode oia un kantor bunitu, nhos ka pode oia un un algen na un kau bunitu. Má sinhor, na mundu ki nu sta li, nada ka sukundidu. Ka nhos toma juis, nhos konforta ku nhos omi ki sta dentu kasa. Anho nhos kre tudu bunitu, bazofu, famozu, nhos kre deta ses baxu. Nhos pensa ma algen ka ta sabe? Mudjer di Luxemburgo na ta fla, Purtugal dja é duensa, Fransa dja é korda pa forsa la, si kre bu ka kre, si kre bu mudjer, si kre feia ten ki ta pega omi, tanbe sa ta ka koka mo. Nha ta fla, nos tudu ki sta na mundu, no nu vivi ku argen ki tra-nu amor, el ta da-u amor, bu ta da-m amor, ka ta da sertu nhos larga, pa mostra un monti argen pamodi bu ten kasa kunpradu, ta fika la ku ka ku non pa more. Sa un monti omi ki mata mudjer através di ke kusa li, ten monti mudjer ki mata omi. Te mata ma ka mata kumo te mata piskilojikamenti. Ami ntra ami N fla nhos, mosinhu kusa mas tristi ki ten na mundu é vivi dintu kasa ku algen ki nhos ka ten mas. Senpri ten un ki ta gosta di bo mas. Sima fla mi sta dintu kasa ku mudjer i mosinhu ten si ten kusa ki N ka ta vivi mas na nha vida é kel li. Ami N ta ten 3 dia mudjer ka ta da-m pitada larga diretu N ta durmi na rua. Ami gosi kila i nha kabesa N ka sta nin pa kasa N ka tene kasa N ta buska beku Buska beku Bu ka ten nada ku ku dintu kasa ku mudjer Nau N ka ta sai pa undi ten kasa kunpradu Fika la ti ka matau Ten na kazal na kazal na kazal tudu ken sabe é verdadi Aki un ka ta kre ki kel otu ta kre di verdadi Ba ntende Gosi bu ta sai dintu kasa ku mudjer Aki otu ta di gosta di mudjer ki mudjer ta gosta di bo. I nos omi kabuverdianu nu ten kadera largu, dja nu sa ma nu ka meste mudjer mas, dja nu sa ma nu ka ta fika ku el mas, bu sa mudjer di mudjer kabuverdianu é tola, através di obi es é tola. Bu ta atxa mudjer ta gasta, dja N oia mudjer ki gasta 15 milher ku un omi, nen dos po e ka dadu. Bu atxa ma so ta dan un monti dinheru ma N ten tenpu di da ku obu txeu, ami sa ta pensa so na kel dinheru. Dipôs ki N ta fla kuma si. Por isso N fla nhos, nhos olha. Mosinhu, kel-li N ka ta fla nhos di fundu di nha kurason. Ah, ku sakudintu ku un algen. Tudu omi ku mudjer ki sta li, dja bu sabe kenha ku sta dintu ku el. Tudu omi ku mudjer ki sta li, nho finji di tola, nho finji di tolu, nho, mi sta mutu ta fla, ah, ke mor tolu. Ah, ku mata ô ku matadu, ta fladu, nessa ya fla mi. Na kes dia li, N resebe un monti mensaji di kel mudjer, di kel mudjer li, di kel mudjer ki matadu li, monti mensaji di algen di Luxemburgu, mensaji di algen ki konxe. Ku ga, mi, ten monti algen ki so sabe kusa ki N sabe ta ben fla. Mi N ka sta li pa mi N konta sufrimentu di ningen. Mi N sta li pa mi N da konsedju di kusa ki nos ki ya fika ku vida, kila ya pasa ya. N ka sta li pa N ben pa mi N, pa mi senpri N ta fasi nhas vídiu, N ta fla mosinhus, nhos toma kuidadu. É ka oxi N ta fase vídiu, mi N ka ta xega-m pa móre pa mi N fase vídiu. Mosinhu resebe mensajen di kusa ki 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 ten muita algen ki ta gana sabe. N ten mensaji ki si algen repórter di Kau Verdi sabe ta ta kre sabe kuse ki pasa. Ka nada ku mi. Sta e tene munti amigus ku amigas. Ami N kre fla, N kre fla, nhos oia, nhos, pa N mostra nhos so un piada. Nhos oia ke morti di ke mina li ki ben li. Nhos oia ke morti kai di, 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 nhos lenbra ke dia ki N ta fasi live? Kenha ki sta li ki ta sisti nha live tudu dia? N fla nhos, dipôs dia 14 li nsin, ta obi sangi, ta obi morti. Pamodi sta mudjeris ta sta dintu kasa ku omi, di vez en kuandu ta da omi pitada, ta fika ta trata omi moraxa kadera, omi omi ta fika ku kes speransa, si ki omi si ki mudjer. Dia 14, N fla nhos na vida, mosi dia 14 li dja ta oia kusa ki ta kontise. Mudjer ta abuza dimas, ta sai dia 14, ta tardi ta ku otu omi, ta larga omi na kasa pa nhos sai di gera. Mosinhu ka ta da sertu buska bu beku. Nhos oia so un un kusa ki N ta fla nhos. N fla nhos un bes, antis dia 14, N fla dia 14 li sin, nhos pa nhos sabe kusa ki ta kontise dia 14. Ami senpri, sima ki Deus ta da-m monti kusa pa N ta, Deus ta da-m monti kusa pa N ta fla, nhos ka ta intende, nhos ta obi. Ten algen ki fla, Nelson, abo dja flaba nos ma ta kontisiba. Mosinhu, dia 14 ten un monti algen tola ku tolu. Mudjer ku omi dintu kasa, i ka so kel-la nau, mosinhu. Ku omi dintu kasa. Nho ka obi live ki N fla dia 14 ma ta xanta di trabadju? Bu ta trabadja bu ka ta ben? Nhos ka lenbra kel live? Kel mina la é kuazi kel-li ki kontise ku el. Nhos nho djobe nha vídiu ki N fase, N ka ta konta mintira. Ami é ka Juzé ku Seba ki ta poi pa toa, nau. Ami é ki N ben pâpia. Kel dia N fase un vídiu ki N fla, Mosinhu, dia ki N sta la trabadju, riba Sanita N ta koka. Riba Sanita N ta koka la trabadju. N fla, Mosinhus, dia di. Di 14 ka ten ka ten trabadju ti mas ka ten duensa ki ta duense ka ten kusa ku ta fase ba kasa si u sta ku omi dentu kasa ki yo sabi ma nho avi nho pudi bu pasa ke dia nho ba kasa si u tene omi ku ta munta ku el di vez en kuantu ke dia ka bu bai N fla nhos diretu ka nho bai ka bai na nho nho Djo dja mori dja ma kela kela é sima ki ta fladu. E sai e bai ka txia kasa. Sta un monti informason ki sta pa un monti ladu mosinhu. Pior kusa ki e fasi na vida é mata kel minina. Pior kusa ki minina fasi é sima ki kunpra si morti ku si mo. Pamodi? Mosinhu nhos ka sabi di mudjer di Luxemburgo tinda livru dja daba tenpu antigu na vida. Ami N fla nhos anti di Dia Djon, ami N fla, dia 14 N fase kel vídiu, dia 15 anti manxi kes kusa li kontise. Argen ta mura pé di nha kasa. Nhos ba ta oia, nhos xinta, nhos obi vídiu, nhos, nhos obi konsedju. Abo nen presta ku zangadu ku teu maridu dintu kasa tanbe, ku omi ta sta so toku po, fika la tanbe, ka bu sai nau. Ka bu sai Ka bu sai Fika la ti ke matau ku ta sai Ka bu sai nau Ka bu sai Ka bu sai Ka bu sai Ami N ta da nhos tudu konsedju Obi si nhos kre La Sanita mi xintadu N fla mosinhus Dia 14 di fevereru É dia di pas É dia ki pasa na kasa Mosinhu imajina un kusa Bu sta dintu kasa ku mudjer Abo ka ta gosta di mudjer Ma pa bu tene otu kusa pa fora Ma mudjer pode ta gosta di bo. Mudjer ta xinta ta sperau pa bu txiga kasa, bo ka ta txiga kasa. Ai bo ta sta na karu i karu nen ka di bo. Ai bo ta tene karton ki nen ka di bo. Bu ta sai bu ta txada pa ponta. Kel omi tanbe abo bu ta mori ku konsiensia pisadu ti bu mori. Imajina gosi li nsin bu sta ku mudjer, djo sta mete nsi algen pamo gosi ta ka sta mas. Bu sta ku algen, bu sta dia 14, ami N ta sta dia 14, N sta bu sta dintu kasa ku bu omi, dintu kasa ku algen ki nho ka sta mas. N ta flau dia 14, ka nu para dia 14, nu pasa otu dia. Não, sima N ta pâpia, mozinhu boka ta seka. Mozinhu, ami N ta fla nho, muita gen ka ta kre, kridita si nhos kre. N ta papia rixu, boka ta seka, N ka ben ku agu. Mozinhu, dia 14 N fase kel video, N fla mozinhu, nho panha segu, kuzê ki ta kontise? Dia 14 ka ten konta mintira, N ta tra, nha familia mori, i mamai sta duenti, i sta prenha, o e te obu na kadera. Ka ten kel dia, kel dia. Kel dia 14 tudu algen pasa la na kasa. Nhos para nhos ten odja kuse ki ten dadu nhos ten da konta inda. N ta fla nos ki dja sta ku bida mosinhu. Mosinhu N ta lamenta txeu. Não, N ka ben kola pa mi N ka pensa ma N ta faseba vídiu txeu si. Pa ma N fase vídius ta ben tema mas. Mosinhu N ta kre pa tudu algen nhos obi ami N sabe ma munti omi trai na mudjer. N sabe ma e ka ta kontenti. Pamo pelu nkuantu Dios i pelu nkuantu. N sta li riba, N sta li riba, bu ta kontra ku mi, N sta li riba li mo. Aku ta ben di eixu ta kontra ku mi, N sta li sakedu. Mosinhu, nhos oi li, ô. Nhos oi li. Pa N fla nhos un kusa. Abo sta mudjer ki ki mudjer dja N odja-u li si na live bu ta spreta, ma mi ka nada ku mi. Ami nhos ta matadu, N ten N ten fla mudjer, fla mi. Ten un monti mensaji ku ta manda-m. Dja N sta dintu ku algen ki sta dintu ku mi, N ata mostra-l mensaji ki N mandadu. El fla, Si algen sabe kuse ku ta papia, munti kusa ki é verdadi, algen ta pensa, é brinkadera. Mosinhu, N tene un mensaji ki mi algen ta manda-m, ki é ma pankada. Omi ta da pankada, ta kafe, ta bebe. Dja N oja. Nau, li, li, li é so pa infeta, mos. Ami tra-m pode mata-m, mudjer ka ta mata-m. Ami so mudjer dja. Do dia ka ten kel kusa sabi doxi, kel li di baxu dja muda di kasa. I so mudjer labanta mo pa mi na kusinha ki ten faka, ami dja N bai. Ami N ta fla nos tudu, mosinhu, no nu ruspeta mudjer, mosinhu. Mosinhu, sonhu, sonhu sin ta nho pensa 2025 li sin. Mosinhu, e ben ku so, e ben ku, e pa un monti mai ku korason tristi. E pa un monti argen perdi pai, munta, munta algen perdi vida, so tristi. Nhos ka ta imajina kes mininu ki si pai mata si mai si frenti. Nhos ka ta imajina ke koitadu mininu ki sta la pa, ki sta la pa, ki sta la pa, la, la pa Spanha. E ka ten si mai. Nhos oia kel koitadu la Stubal ka tene. Oia kel mos ki matadu la Purtugal. Nhos oia kel asidenti ki ki onti onti li ki era pa si algen more. Nhos oia so kusa tristi ki ta kontisi. Inda bo bu ten koraji di dai na un mudjer? Pora da mudjer ku obu diabu! Obu ku tene ntu kaiera nton e pa kuse? E pa kuse ku te fanadu na kaiera? Da mudjer ku obu! Nho dexa dai na nho moe pa trabalha diabu pa pika karni. Xuxu di infernu! Mudjer pa da ku obu, pa pila obu, pa pila obu. Obu ka ta ka ta jinásiu, obu ka ta trabadja, obu é pa da na sekinha, pa pila, pa mandioka. Xuxu di infernu! Mi ta ki tudu omi ki pensa mata mudjer, pa pa Deus mata, pa Deus matas tanbe. Por! Mudjer é fetu pa da ku obu, ka pa da ku mo. Mo é pa trabadja, pa kunpra kaxa di marka. Mo é pa pika karni. Mo é ka pa da na. Nhu para, nhu para ku kel vengansa li, karalhu! Pora, ki maldadi ki sta na mundu! So mata koitadu, so mata algen, so mata algen, so mata algen, so mata algen. Para! So morti di asidenti, so morti di di duensa, so morti di koronavírus, so morti di so dja sta bon, nho para. Pora. Nho sta oia un mai ta kria un ta kria un mai ta kria un ta kria mininu ti di algen penteju branku na kadera, nho sta konta mi nho sta pega nho sta pega nho sta mata. Si kre mudjer pa nho kona nho larga pora bo e so bo ki ten pitada di bo nho larga Moia garafa bo pa nho ta garafa nho ta ten garafa di agu ei mo ta ten garafa di agu nte sedi mosinhu N sta munti algen per enkuantu bu sta trai na mudjer ta txa sabi e tristi mosinhu e tristi e tristi aves Omi trai na mudjer, ve mudjer tragi. Ami é kes tipu di omi ki npiladu po txeu, mudjer baza-m na ku. Mudjer dja baza-m na ku na txada. Kaba ku mudjer ki ta da na rostu, é so mudjer ki ta kume-u sabi ku ka ta larga. Pamodi é ka sabi no, é morti ki sta la. É morti ki sta la, é morti. Munti omi ta pensa sima sta li. Abo ki ta dita ku omi di algen, mudjer nhos tanbe ki nhos ten maridu nhos para di di fika tudu bes ki omi fla bu sta bunita, obrigadu, ah kili kila, ta manda fotu kili kila. Omi, mudjer ki ten si maridu, amigu é bu maridu ku bu fidju. Nen tudu fidju pa fika amigu, ma pa ten munti fidju ki ka fidju tanbe. Pora, N ta fla nu suma sin. Imajina un kusa, abo yo sabi ma kila é nha mudjer, da-m bu numeru di tilifoni i no ta un kafe, no kili kila, pa para! Mudjer nhos tanbe si nhos ka ten lumi na kadera ki nhos tinha un maridu, nhos para di kel intimidadi txeu ku omi li. Bu ta omi ta bista ta rakata kadera sima ke tene obu dintu kadera, e ki minina ka me sabi, ka ta pensa na duensa, ka pensa na nada, el sta la ya. Oh Dios di seu pai, ta pon N ta kansa, ya N kansa propi. Por so 2025 bu ka ta oja nun makaku beju pa fla si, ta e flanu ba ku si mudjer Dubai pa da surpresa. Nun makaku beju na hospital. Ki si mudjer pari ki sta filis. Numa ka kume kila si mudjer nprana di karu. É so fakada, é so fakada, é so morti. Kuze ki, Nhor Deus, kuze ki ta kontise na kel mundu li? Pora, é so morti, so morti. Nunka nu ka ta oja un kusa bunitu ki ka fina nha fasi. É so mata, so mata, so mata, so mata. É so mata, é so mata. Mosinhus, kuze ki é ser umanu pa nos? Você não tem amor pa nos cabeça pelo menos. Só, não, sempre na Facebook é só mata que não ta odja. Só, só mata. Bu ta odja alguém que ka sabe nem papia na live. Ta faze live ta fla na ta flanu isso mas aquilo. Nos cabo verdiano não gosta de, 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 de não gosta de, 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 de choro. Mozinha agu sta lonji. Kabelu nteru riba kosta. Ami N fla mozinhu, mudjer, mudjer é pa, mudjer é fetu. Omi, Dios da omi. Si ka nhos ten obu pikinoti, gosi sa ta bendidu obu di plástiku. Kunpra obu di plástiku pui na kasa. Obu di bo sta pikinoti, pui dos. Gosi mundu, mozinhu, na mundu gosi ninsin ka ten obinhu mas na mundu. Mudjer bu ten maridu ten obinhu. Te obinhu, kusa ku ta fasi? Kumpra un ropa plástika pur un bes, po ka fika ta pun kornu ta fasi ke paranoia. Ma mosinhu no bai no ben goma mosinhu. Mosinhu, sta mudjer ipoteka riba kel mundu li. O munta ken ka ta pensa, munta ken ka ta pensa. Mosinhu, ten kusa ke tristi mosinhu. Ke parti ta ba pa omi. Omi, N ta konta nho verdadi. N ta lamenta pa nho sa ta mata mudjer, mas ma mudjer, no mudjer di nos tera tanbe ten koraji. Ten koraji. Mos N ka sa modi ki mudjer ta xinti abo dentu kasa ku maridu dretu ku mininu, bu sai, nho, N ta fla di kel ki mi dja N odja li na Lixonburgu. Nhos koka, si nhos ka tra nhos kabesa valor, mi N ka tra nhos kabesa valor. Mudjer ku maridu dentu kasa, bu ta odja ta fasi kusa sima ki ka ta, sima ki es sta segu. Será, será ki algun droga ki sta na mundu ou algun duensa ki ya ben? Purtugal nen ka ta ba. Purtugal ke kume kes karni ke da ses emilia na kabesa e kela dja e patrugon kula dja. Si omi atxa mi sta la dixo mui ten mudjer la Purtugal e sta nganadu. Nen omi ki sta la Purtugal e 4 so ki nda konta ma ten mudjer di verdadi. Kel otu ninhun ka ten nau. Nen na dixo mui ki nu tene ta trabadja sima nu ka tene ago atxa ma nhos ten la nho la Purtugal. Purtugal ten kes omi sima kes ten guarda. E tanbe Fransa nka Sinhor xatia mi go, mi nka ta fazê ninguém ruspetu, mi nsa ta fla ki ta verdadi. Su rapara rapaz di França, mocinho, tudo ta anda grosso na txon, sima katxor, assim. Kes agu di mandjaku la ki sa ta da. E tanbe, sta um otu país ki omi so na prindadu na kafé ta bibi. Purtugal dja e ka rapidu na na kotxi po. Kotxi po na Purtugal fladu e 24 ora. Ta atxa algen modi ta fla kosta ma kosta ma kosta ma pa nos ki sta li ki ta trabadja sin xuxu mudjer ta tuma ta leba omi la Purtugal. Makaku bedju makaku bedju mu ta trabadja mudjer ta tuma dinheru ta manda otu makaku bedju la Purtugal. Nho fla ma N ka ta konta mintira. Ka nhos para di ke maldadi ki nhos ta fasi li. Ten munti omi ki ten korason fraku ta mata. Bo ta ntende? Ten munti omi ki ten korason fraku ta mata. Pur isu ki N ka ta fla mo sin. Nhos ki ten nhos algen dentu kasa, nhos toma atenson, ka nhos abuza di di buru pemaradu. Sta mudjer dentu Purtugal ki afronta, di afronta propi ku ka maridu no, mudjer ten tilifoni di maridu e fla Nelson, aves te buri mata manda mensajen. So pamodi ta bisti kaisa di disco letra katxa kaira ta kanta, e fla su ka ta kuidadu propi ta rinkau di dentu kasa ta fika es. Ma kel é un duensa ki sta dentu Purtugal, Purtugal ka ten dinheru, ke ki ten dinheru? Omi o ki ten dinheru la dentu Purtugal, nhos guarda, nhos guarda, nhos guarda. Mudjer di Purtugal, si omi kumesa, nhu kumesa fasi korda tanbe. Prontu, komu mindi di Fransa ta fasi, nhu fasi tanbe. Nhu kumesa fasi korda tanbe pa mudjer sta dimas. Ma mosi, N ta konta nho verdadi. Sta mudjer dentu Purtugal ki afronta ku minis, ke minis ki ben di Kau Verdi, ke minis kadiera kenti li. Ami N ta fla tudu algen pa ta kuidadu ku duensa. Mosinhu, mas un revelason N ka ta fla nhos. Sta makaku ku makaku ki sta ku duensa dintu Purtugal la nsin. Sta makaku ki sta dintu Purtugal ki nen ka sta me Deus ta ki ka tene propi. Mosinhu, no nu toma kuidadu. Djoli, kel-li ta bai pa Tudu nhas amigus, prinsipalmenti nhas amigus, ki é nhas amigus, ten un ki N ka ta preokupa ku el. Ten un ki N sa ma kel-la ka N sa ami N ka ta poi dedu na kusa pamodi ami N sa ma N ka ta fase. N sa ma N ka ta fase. Nhos ki ten nhos mudjer, N ta da un konsedju, kel-li é pa la Purtugal. Rapaz di Purtugal ku mudjer di Purtugal. Ka na txera bes, ma N ta da nhos. Si N ka da nhos, N ka ta bibu. Nho xatia mi go. Si nho ben dan soku na boka, N ta, N ta, N ta skrebe. Nho sta mata, N ta ben infinadu. N ta fla simé. Mosinhu, Purtugal é ka omi ki ka kre tra mudjer nau. Minis, ma, oh, si bu ten maridu dintu kasa, bu dexa ba. Babilónia. Nada na ke kó di amadora, ke kó ki ten. Ami N ka sa si e ta si e ta kunpra kaixinha di karera o kuse ke ami Purtugal ka ten nin mulher ma tudu ten labada karera ami N ka sabi si e di verdadi o ka di verdadi dentu Purtugal uniku kusa ki sta e na karater di un omi dentu Purtugal la La Mamadou ki gentis sa ta fase na Fransa pa ses omi ataka es tudu dia mininu dintu Purtugal. Makaku bai kontan un storia, N sabe verdadi. N ta fla, N ta fla, N ta fla, N ta fla. Ami si N da konta, nhas irmas ki sta la Purtugal, kes do ki sta la, nhos ta ta intxi kadera di obu, ma N ta mata nhos. Omi. La Purtugal, otu kantoris, otu bazof, sama rapaz di Purtugal ki ba dintu di Amadora ki kunpra ke kaisa pe la la ta ku ka sa pu ke fiu na piskos di korenti la rakati ka pô ne denu nel minis so tola pega txabi karu tora na mo rururururu kaba mini la Purtugal fala ta kunfundi grupu di txabi ku kasa e nho ki tene dintu Purtugal ku renda karu nho nho ngata mi ngata fla ngata fla ngata fla ngata fla ngata fla. Mosi, la na fundu N sta tristi. La Purtugal gosi ntu ka mesti ranja membra pa koi pensão. Dintu kara yo pila ya, baxu pontu yo pila ya, e undi ki da yo pila ya. E, e Purtugal ka sina Lixemburgu ki Lixemburgu un pa so pa da ku obu ten ki ta paga 100 euro di hotel. La Purtugal e 25 euro, 15 euro, 12 euro. Modi ki omi mulher ka ta poi omi konta. Nau, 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 nau. Osi, N ka kre papia ti ma N txiga pa ka sabedu kuse ki N ka ta fla. N tene un tres kusa ki tristi. Kuasi so di so dja N mudjer un do dja N konxe. Tres amiga. Gosta di mesmu omi. Omi gosta di kel un amiga. Mina fla, Nau, ta nos dos, nos dos. Otu ku fomi ka ta dadu, otu ku kuatu di un bes. Koitadu mudjer la na kasa detadu ku mininu ku si fiju na petu. Bu ta sta ku bu kopu, bu ka sa ta panha duensa, bu ka sabi. Kila ki N kre txiga la. Mi N ka ta fla pa nhos sta ku mi nau. Ami N sa ma ku ta sta bu moku ku bu emili na kabesa, ku bu ganso na kabesa, bu branka na kabesa. Nha N sa ku ta xinti, bu ta pui sen kamizinha. Ami N ta xinti pena di ke koitadu ki ta sta la senpri pa bo. Senpri kel ki ta toma tapona, senpri kel ki ta panha insultu na internet, senpri kel ki bu tra tapona manenti, senpri kel ki ta durmi so ku bu fidju ki nhos ten. E aves ke duensa, pamodi bu sibi duensa di Purtugal sta na txabi. Ami kila ki N kre txega, N ka ta fla omi, nho dadu nho rabenta, nho dadu kapiton nho rabenta, ma tanbe ki nho basadu konu tanbe ka nho mata. Aki nho basadu konu tanbe pa nhos ka mata. Pamodi N ta matau li dintu kadia. Dintu kadia N ta oi, N ta matau tanbe. Mosinhu, so ki ten un kusa ki no, mudjer di kauverdianu ten un kusa, mosinhu. Es gosta di npora, es gosta di atxa algen na si kasa ketu, es gosta di kanba pa el la katxi. Gosi nen fidju di mudjer ka ta pasa mas. Gosi nen omi kauverdianu, nen si fidju su ka ta kuidadu, sa ta kume ki fari otu. Bo ta ntende? Nhos obi nha konbersa, mosi. Pamodi, mosi, N ka ta pidi Nhor Deus, sima Nhor Deus ta da-m kel forsa pa N ta fase nhas vidus. Ka nhu da nun omi forsa pa ma tra ningen vida mas. Pamodi tra gen vida, mosinhu, tra gen, ami N ka tra gen vida. Bu ta dexa mágua, bu ta dexa tristeza na mundu, bu ta dexa kel fidju pikinoti, bu ta mora kel morti di Purtugal ki da si mata si mudjer, mata si mudjer dentu di. Dintu ku si dintu ku si fidju. Imajina bu bu alén di bu mininu ku bu bu kaba ku futuru di bu fidju. Pur isu ki N ta fla ten munti algen ki ka algen é diabu. Alvês bu ka ta sabe kuse ki ta pasa dintu di kabesa di un algen. Mi N ta kre odja pa N panha pa N tra ku martelu pa N tra tudu kel diabu ki ten dintu kabesa la. Aves bu ta oia un algen, mosinhu, nhos toma kuidadu ku palavra. Mosinhu, bu ta oia omi ka npo ta txora ku lawa ku ranhu, ta txora so pa poi kel un pitadinha. So kumi ta kumesa ta sota ku po, ta kumesa grita, ta kumesa furta karton pa ba pa ba kotxi po, ta kumesa perde kusa dintu kasa, ta perde keli, ta perde kela, ta kumesa da un taponinha, ta kumesa xutau, ta kumesa leba amigu dintu kasa. Omi aki ten mudjer dintu kasa. Ka ten amigu ku leba ninhun amigu pa kasa. Kada omi ba fika na si kasa. Menu omi ka ten mudjer. N ta fla, sinhor komi nha konsedju mi go. Ami N ta fla munti kusa ki ta kontise. Dja, dja, si N ka ta fla nhos algun kusa ki N papia ki kontise. Tudu N ta papia ta kontise. Pamodi ami aves N ta sta la na kasa. Ami mi ki sta dintu ku natureza. Ti no mi li ti na kanta fla natureza ka ta purda. Nhos oia ki N sta na meiu di planta, na meiu di natureza ki N sta si. Nhos oia ma N ta papia konbersu ki N ta kre pa nhos tudu pa nhos intende. Mozinho, kabuverdianu ka tudu, ma maioria ten un mentalidadi di porku. Mozinho, ami N fase-l, abo yo fase-l, kontinua ta fase pa un atxa ma e sabe. Mozinho, nhos oia li, omi, N ata da nhos un rekadu. Omi, nho, kel li nun omi ka ta risponde-m. So omi ki ten kolhon ki ta risponde-m. Pamodi, é kusa ki N fase-l. Oxi N ata da nhos ken konselhu. Sima sta li, bu ten pilon di menbra dintu Fransa, ben atxau sesta fera ti dia dimingu. Bu ta sai, bu ta larga mudjer, mudjer dintu kasa, bu ka sabi si ta kumi, si ta bebi, bu larga dintu kasa, bu ta, bu ta bai, bu ta, bu ta toma MD pa bu ka mas txeu, bu ta toma Viagra pa bu ka mas txeu, bu ta toma tudu kusa pode pô, pô rabenta mi na kapital. Sen duvida, sabi sima pai. Whisky ta bai ta ben. I mudjeris tanbe ta da kadó pa tudu kongregason. Ma si txeu kas tanbe ku atxa mudjer tanbe ku omi rei tanbe ta rabenta tanbe. Bu ta mata o nau? I si mudjer tanbe pegau tanbe pa matau o nau? Nhos ta atxa sertu kila? Kila é kusa ki N fasel, ma si oxi N ta oja tudu diferenti. Oxi N ka ta da konsedju di verdadi pa nhos pa nhos ka txia pontu pa nhos mata kunpanheru. Kes mos ki mata kel mina Luxemburgo li, dja nu konxe, dja N konxe, dja N konxe, dja N konxe na txada, N ta kontra ku el senpri, dja nu kontra na txada. Di undi ki es sta? Oia ku sufrimentu ki dexa família ku el. E ten família, e ten família li, e ten família pa li. Nhos oia kusa ki pasa. É un kusa ki bu ta xinti, bu ta pensa, bu ka ta ka pensa. Ami N ta fla nos tudu ki sta li, mosinhu, no nu toma ton di algen, nu da nos kabesa valor. Pamodi aves nu ta bai, nu ta dexa, nu ta dexa sufrimentu ku stória. Pamodi dentu un kazal, dentu kasa ten dos stória. Ten stória, na stória di ke kazal ia ten un oi algen ta konta ke se amigu, ma ningen ka ta ben konta. É dipôs di morti ki tudu algen ta ben konta. Dipôs di morti tudu algen ten konta kusa ki ki bo samé ta fase. Ba ningen ka ta txiga na kel mina pa fla mina abo bo abo ta bo ten amiga, bo ta xinti dretu, abo ku omi nhos ta mora na si kasa, mo ku ta bu ta sai bu ta sai bu ta dita ku otu omi, bu ta sai bu ta trai, bu ta sai bu ta txiga kasa, bu ta ben kasa. Ma ningen ka ta txoma el pa flaba el ke ki sa nha amigu. Bo ntende? Abo mesmu ki é bo se amigu pode ba kasa di se amigu bu xinta bu fla si, mina bu ta xinti dretu sima sta li, bon li na kasa. Si ka yo sta pa ka ta buska kosta. Ma ningen ka ta konsigi konta antis di matadu, so dipos ki matadu. É si ki N ten un mos ki nu diskuti pamodi el manda mi pa N fase un video, N ta torna fla oxi. Pur isu N ta fla kauverdianu ka nu kunfia na kauverdianu, ma si nu kunfia na nos kabesa. Mi pur isu ki N xinta, N papia ku nha Zé Kadiaba, N fla pa N gosi, antigamenti bu staba sima buru na txada, bu staba sima kau ku ta toma mi de, ma de vez ki ta toma mi, de vez bu ka ta manda, de vez N ta pui undi ki N kre, N ka sta obrigadu a fasi kusa ki N ka kre. Nha tudu kes kazu li ki da, amigu sabe. Sima ta fladu ma mi na tinha otu omi, kel omi ki e tene debe ta sta na Luxemburgu. Diskulpa. Ma mi N ta fla si mo ku ta konsigi durmi ti manxi ku kel kusa li na kabesa. Mos ka ten kulpa. Pamodi nos omi nu tra nu ta tuma. Mi na gosi ka sta na ka sta na no mundu, sta na otu mundu. Deus ta da un kantu na gloria. Deus ta da forsa pa bu fidjus ku bu dexa. Nhos mosi é kusa tristi, é kusa ku ka ta ku ka ta ku ka ta ku ta fla ku ka ta ka fla. Pamodi mosinhu, mosinhu mata dja e mata é un kusa dja ki N ta fla un kusa e ten muita algen go ki si su ta sai ma morti ta ben bu ta bu ta manda pa ba pa kel otu algen. Ten muita algen propi ki N ta ten muita algen ki ten koraji kusa ki ta fasi se more é bon pa diskansa pa ka mata otu algen. Pur isu N ta fla mosinhu bo ki sta. Ka kontise ku bo inda, ke so na ku ku ta toma ku fakada ku ta toma? N ta da un konsedju, fika la ka bu sai, ti ku matadu N ta bin fasi video. Mudjer, nhos ki tene omi dintu kasa, omi, nho ki ten mudjer dintu kasa, ami N ta sta ku mudjer sin, dexa bu toma na kaza pa fla mi ta yanta fora ku amigu, ku amiga, dexa fla mi ta fasi konpra dia dimingu é so. Mudjer ku kazal é di juntu, é di juntu, mudjer ku omi é juntu. N ta koka, bu ta fika sakedu, bu ta yanta koka, gosi é di juntu, ka ten ke, nananana. N ta janta di trabadju. Janta na bu kasa, bu kasa ka ten kumida. Bu tra bu ta trabadja pa ke? So bo peta omi? Nau, N ta toka fia ku nha amiga fasi aniversariu. Ami fasi aniversariu, e mi ki fasi aniversariu, i bai janta na si kasa. Nau, N ta bai Fransa pasa feria. Kusa ta fala Fransa, N bai pasa feria ku bo. So ki no munta algen inosenti. To, i un parti mos, keli tambe ta bai pa nos omi. Omi, nho diskulpa. Omi, nho diskulpa. Mozinhu, avi, nho, mozinhu, nho, nho, nho. Dja N pasa-l pa N konta nho kel stória li. E rapaz di Kolerona sta li. Mosinhu, kel stória li N ka ta konta lindu, ma na strada sta li. N ka ta konta kel stória li, mosinhu. Nhos oja li. Nos omi, nos é tolobasku, mosinhu. Nhos oja li, nu ta tene pilon di pitada dintu kasa, ma pilon nu ta sta segu. Ami N kustuma sai, mos ba Kau Verdi, féria. N mandadu pasaji pa N bai pa N ba ter ku kel minina. Mo la Kau Verdi staba ku minina ki ta staba ku mi. Eu ba ta obi kel kuza li. Nho li, pa konsidensia, eu sai nho. Ami N atxa ma N ta pui makaku kornu. Makaku tanbe ta pui ami tanbe. Anos nu ta atxa dintu nos kabesa ki mizeru. Bu ta bu ta larga koitadu la na kasa ki ta batiu kes troféu ku ta tene kes omi ki ta toma ses MD li ka ta ta bebi grogu, kaba ta fuma sigaru ku ganza, ten ke lunpe di fedi ku ku sori fedi. Koitadu la na kasa ta ten ki da se fiju kumida. Pamodi ten ke mininu ku ta pari tanbe ki ta txora noti manxi. Feiu ta pari noti manxi. Omi ta sai, ta sai ta txega kasa, 3 dia ki ta txega kasa, mulher ta laba-l, ta ben ku boka fedi di tudu kusa, mulher ta laba-l, ta sai ka sa nonde ki el ta po boka, ta sai ta kanbia, koitadu la na kasa, ta linpa mininu dodoti, ta fasi kumida, ta kel-li ta kel-la, el ta ben fartu kapiton. Ma é só mulher bu kone la ku faka e mata sin kacor. Mozinho, kel kel é nha amigo kel lá di lá. Ya ponta dele ya corre, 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 ya corre. Mozinho, homem ta sai ta ba deta ku jo, jo li pa não usa. Kel castigo li nta conta nhos verdade. Nhos é cordeira, não foi cordeira. A mim sama nhos tem pitada quente. Pamodi ki nu ta papia txeu di França? Pamodi Fransa ten más txeu algen. Na Europa, Fransa ten algen na txeu, ten na txada. Ka Fransa, bu ta djunta ku un monti país ki ten monti algen, kada un di si manera, bu ta kaba bu ta entra na kusa mariadu. E ten otu mudjer, pa N fla kel-li, ten otu mudjer ki ta nase pa sufri ti móre. Ten otu mudjer, mosinhu, ami avê N ta xinta ta pensa, avê N ta pensa, ta pensa, N ta pensa tenpu ki mi N ta. Ta labantaba 4 ora madrugada, lindu sta li sabi. Ta labanta 4 ora madrugada, ma omi detadu la kama. Omi la kama detadu, kumi la me, koka la me, e te tudu kusa, ben aki ben pexe ki ta kumi midjor, kila kila, ma mudjer sta senpri, ma oxi ta sta duenti, aves nen fiju ka ta liga. Mozinhu, mudjer é un bitxu, mudjer, mozinhu, ma ke tanbe ke sima diabu, oh nha mai. Ah! Meu Deus do céu. Panha bento na cabeça, mão cadeira. Mozinho. Mozinho. Macaco veio ati me pro corno. Mas o que tá, sai, tá, bota sai, tá falando mulher. Nho nho que sonha mentira. Sonha mentira que não tá conta gosta. Sa ku mulher do casa fala assim, não tá ba trata papel, a minha divorcio mais de 10 vezes. Mas tinda, tinda divórcio que sai. Tinda que tinha, que tinha na mulher que não, não se casado. Ami ta sta na Inglaterra ku mulher, mas ta konta kada mintira. Mas se eu xinta eu penso, e mulher também ta konta mesmo mintira que ta konta. Mas triste é ver ta pôr mulher ta comprar passagem que de, ah, meu Deus, meu budão. Eu tô na budão. Por isso que hoje punha a mão na consciência, eu falei, meu Deus, mi próprio, mi próprio faz minha promessa, que lá tá fazendo mamos. A mim tem filho com 16 anos, fêmea. Mim tem rapacinho com 20 tal anos, tem neto. Imajina mesmu kusa ki mi N ta fase, ku ta fase un dia ta kaba ta kai riba mi. Ta kaba un dia N ta kaba ku matadu tambi. N pui nha mon na konsiensia, N pidi Deus pa da-m un algen dretu pa N vive nha vida trankilu. Oji N ten ku mosinhu, si N ta konta nhos verdadi. Omi ki, omi si N fla nhos ma mi N ka ten konsedju di da é mintira. Ami la di Kau Verdi mi, ami, ami, ami ki lindu, lindu sta li mi sima ki N tinha diabu, mi ku so tra mudjer parida di 3 dia di kasa. Lindu atxa mi era prontu. Lindu nga ta konta mintira. Lindu ma rastrela di fondi li. Mosinhu ami era rapasinhu ki ta muia di kasa ku 3 mes, 3 dia. Mi ta txora mi riba sima N ta pila sima ma é dretu mos. Oxi si me Dios da mudjer pa kasa ku mi ben ku mi, Dios da un munti amostra. Mosinhu N panha asidenti, N lonbadu N lonbadu pankada di mudjer i N tokadu dianti ku tiru. N fla, Oxi N ta da nhos konsedju pa no no para. Mosinhu, ami N ten kantu fidju, so grandi, so bon rapasinhu, Deus ta dan, ta dan amor ku el. Ami N ten un monti spedju ki pasa dintu nha kasa, ten un monti kusa ki N pasa, N pasa un infansia bunitu, nunka N ka sufri. Mosinhu, ten kusa ki N oja na nha mai, ten kusa ki N ta oja ta ta pasa, ten kusa ki N ben Europa. Mosinhu, N andau, ka ten algen di nha zona propi ki viaja sima mi. Si N fla dja N konxe un 18 país dintu di Europa li N ta viaja kual maioria so tras di pitada ta kore. Oxi, oxi sima sta li N ta xinti un omi trankilu, diskansadu. N ta dita N ta larga nha tilifoni la Monti algen txoma-m fla Nelson pamodi ku ata koba monti ken pa ka manda mensajen. Mi é ka bu omi, N ka sta ku bo. Si bu tene bu prublema anti di 10 ora pa ningen ka manda mensajen. 10 manda mensajen N konsigi ma pa ka stika. N fla A ku kre bu kusa seriu? Ti kauverdianu ta samu ka gosta di un kusa? 3 dia, 3 di ntra di kasa, ntra di kaminhu ta pupa, ta pupa, fomi di leite mi so na txupa leite. Mozinho, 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 ami nta da un kuta, ami era mozinho abensuadu, mi ka bunitu, ka tinha dinheru, ka tinha nada. Ami N botista 4 mininu ku tudu mininu, da tudu manifia la na kasa, nha manifia ka nhos obi, nhos sta ku mi, ka ten tudu la na kasa, otu briga kati kati, ta panha kila, otu ta kori. Mozinho, ami N ten di ke di konta. N piladu na ku ti mudjer pilan tanbe, ma tanbe pitadu tanbe N pilas tanbe. Ami N ta di konta na kel la. Ami N daba fatala txeu, mi N ta di konta na kel la. Mi N ka ta mi N ka ta mata mudjer. Si N xinti ka ta da, N ta larga. Un dia ami avia N ta xinta N ta deta, yo yo N ta N ta sa N ta sa ku un algen N ta kontal kusa ki mi N fasi, avia ta atxa ma N ta konta mintira. Avia ta atxa ma N ta konta mintira. Mosinhu, ami kusa di mudjeris N ka ta konta mintira. N ka ten diseju di konta mintira pabodi mi mi N ten fiju sedu, mi rapasinhu N ten fiju. Ami propi N ta N ta odja un fotu pa ka N ta ta mininu propi ki N djobe N fla si, ami axa ki mi N ten guarda, mi fla si ami ami N ka sabi si mamai pun guarda dintu bariga o Dios ki pun guarda, ami N tinha guarda ke bes, N tinha, N tinha guarda. Ô lindo, u leba un bia ki nu busta mi ku bo, mas a no nos omi nu ta kai, nu ta kai. Lindo, ban konta un storia ki nu pasa mi ku nha kumpadri. Mozinho, un bia na Nhu Santiagu, mi ku nu sta tudu rapasinhu. Lindo, ô, el da di Kau Verde, el, el si bazo finhu, kabelu finu. Kaba familia nbarkadu, ta tene so ropa di marka, ka sima mi ki ten ki ba kati kati nau. Lindo tinha tudu na kasa, kudjeru, pan di oru. Na Nhu Santiagu, so ki mi go, mi N tinha lumi na kadera. No anju Santiagu fla li, oxi N ta pia mesmu bu frenti. Mozinhu, N pegau un kusa, un kusa pretu. Kantu N ba kel kel otu dia ki N oja kel mina, N flau di ti inda ka kridita mi kel mina ki N deta ku el. Bo ta ntende? Nhos toma vida é fudidu. Xa N ka konta kel storia li pamodi é tristi, N ka ta ben fla ma mina é feia, ma mina é ka mutu bunita tanbe no. Ma pitara sta roxi gobi. Di noti sta sai, ma di dia kantu N oja kel mina ki N oja ta ben la di. Mozinhu, aves nu ta, mozinhu, aves nos omi nu ta entra na un na un beku sen saida. Mo mina ku mina pega la ku zorgu inda era pa nhu Santiago ta na konta la ku zorgu mo mina ku gana da ku mina djon ami forsa nka ten pa mi ami sima ngostaba di nha pitadinha li nka tinha forsa ami nha tanki sempri seku sempri nada ka ten ami nta pidi nhu oxi oxi ntra kasa de Deus nsta limpu nka uniku kusa ki nka tene dinheru ma nten amor nta dretu nta vivi sabi nsta ku nha familia nsta dretu nten nha fijus Da ka verde, N ten nha fidjus ali, N tene nha mai, i N ka ten prubléma ku numa di nha fidjus, N ka ten prubléma ku ningen. Ami úniku kuza ki N ta fase nhas vídiu ki nhos ka gosta, N ta fla nhos pa nhos ba tranka nhos ratxa kadera. I tanbe N ta fla ómi, nhos para di anda na mudjer, da mudjer ku obu. Nhos toma skóla na kel rapasinhu li. I tanbe ómi, nhos tanbe ki tene mudjer di na Lixonburgu, ki nhos tene mininu, ki nhos ka ta da kumida. Ka nhos skese ma ten trubunal. O sedu o tardi bu ta pegadu. Ok? Ka nhos liga ma fidju ki pari é bo. Bu pari na sabi, da kumida na sabi. Ami, ami N podi ka tene dinheru di manda mininu tudu mes, ma di ves en kuandu Deus manda. Aves ka ta da. Aves ka ta da mas. Abo, mosinhu, mosinhu, un kusa bo. N ka ta fla kes parti li bo. Mosinhu, kusa mas tristi na mundu é po ta sta dintu kasa ku omi. Pua kexa di tribunal pa minhu kumida. Li ta na Luxemburgo más di 4 ki N konxe. É burgonha pa nhos. N ka ta xinti medu di fla di fla pamodi N ka ta fla nomi. Ma N ten prova. N ten prova propi. El propi fla ma el ka ta da propi. Mosinhus, ten kusa ki mi N ka ta fla nha mai di nhas fidju. É feiu ta ganha 3, 4 mil eru. Bu ka ta da Munti omi ta pensa na Luxemburgo pamodi ma ta dadu mininu. Mosi mininu ta gasta txeu, mininu ta dadu kes 100, 200 eru ki ta dadu. Abo bo bo ta trabadja bo ma pa kunpra garafa di usku ta ratxa ka ta kunpra. Pa manda mudjeris ki ku ka sa nin ki omi ka ta deta ku el ta manda. Ma bu fiju ku pari ku ka ta da. Mas triti na mundu é kel ki ta vivi dintu kasa. Ka ta da fiju kumida dintu kasa. Kel-li N ka fla, N ka dadu rekadu pa nada. Kel-li N ka ta fla pamodi tristi. É tristi. N dja N oja mudjer na tilifoni ta papia ku un omi propi. Mo la trabadja meiu dia. Ta papia, ta papia, N sa nin ku ta fla si, E fla, Abo ka ta dau burgonha, abo ku, abo nu ten, nu ten fidju, nu ten 3 fidju, abo ta, tudu mes bu ta resebe un monti di dinheru, bu ka ta da dinheru pa mininu, aves ta txiga fin di mes, N ka ta ten dinheru pa, nen pa djuda nha mai, nen pa kunpra un kusa pa mininu, bu ka ta djuda. E fla, Pamodi ku ta fasi kila? Bu ta, bu ta ba di feria, alau ku karu nobu, i bu ta sai fin di simana, bu ta kunpra so kusa, bu ka ta kunpra nen kusa pa bu fidjus, nen, mosinhu, e tristi, mosinhu. Kel-li, omi, nhos toma kuidadu, e tristi. É si ku ta oja Dios ta dau, bu ta sta ku un mudjer, mudjer ta pui kornu, bu ta ten karu ta ta straga. Bu si odja na speju bu ta oja ma bo é un algen zangadu. Na é, é tristi mosi. Ka nho fasi kila. Ami N ta fla primeru kusa na dixon bu mosi, si kre poku nho da. Sai ku bu fidju, pasi ku bu fidju, pa un dia ke fidju ki pudi pegau na mon. Não, é tristi. Kel-li é un kuza, kel-li el ta fika tristi sima ki algen ata mata algen. Abo ten fidju, bo dentu kasa ku mudjer ku ta da mininu kumida. Ma mudjer tanbe, bo ki ka ta obi katota por ei, katota otu bes go. Mi kel-li ki N ka ta intende nho mudjer, kuse ki N ten na kabesa? Mos N ten tantu prova ki algen ta manda-m, ki aves ta da gana kontra ku kel algen bu mostra-i. Ami N ta fla nha mai di fia ma N ka ta manda nha fidju dinheru. N fla, pudi fla, N ka tene, u puxa boka ti ki ba mal di kaieta. A ki N tenta manda. Bu ta fla, N ka sa ta da. Nu toma kuidadu mosi. Bu ten 3 fidju, otu ku 2, otu ku 1, otu ku 4. Bu ta manxi, bu ta da kobu. Ma mudjer tanbe, kuse ki nhos ten na kabesa tanbe? Ami N ka sabe kuse ki mudjer ten na kabesa. Omi ka ta da mini kumida, ma es ta abri kapiton, es ta da omi pa bobu. Dja N fla nhos, dja N fla nhos ma ta bende obu di plástiku la na vila. Kenha ki meste obu di plástiku ta kunpra, bu ta liga na lus, el ta baza-u si kre noti manxi. Nos, mosinhu, di omi é tristi, mosinhu, é maguadu. Li na Luxemburgu, más poku ki un algen ta ganha é 2500 eru. Bu ta paga renda bo ku mudjer bu ka ta konsigi tra 200 euros tra ba kunpra fasi konpra ku bu fidjus sta munti algen na Luxemburgo na Fransa na Inglaterra tudu ata pasa kes prublema la ntende dja N odja algen pu fotu na facebook na facebook omi nkostadu na karu na BMW ku si rapasinhu na mo e pu parabens mi na fla bu ten koraju kel fotu perdi é tristi mosi nu ta nu ta kexa di di omi ka ta mata é di kila ki ta ben morti ma mi nka ta intende nka ta intende kes tipu pesoa li ami tanbe nka ta nka ta intende kes ke mudjeris tola nhos ki ta flan ave nta nta dan dor di nhos ave nta fla si pora abo ka ta da omi bu ta da omi pitada ku ta kore na prenha E omi ka tra mininu kumida inda otra bes. Não, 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 ka ta kridita. Alvin ta fla sta munti algen ki é dodu. Ten munti algen ki ten falta di perefuzu. N ten martelu, N ta ba perta nhos perefuzu. Não, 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 N ka ta intende, N ta intende nha povu kabuverdianu. Nho imajina un kusa tanbe. Kel-li ta ba pa bo ki sta la Paris. I N ta fla un luta mora na Champigny. Kel mina txoma-m ta txora ku pankada ki N odja la, pankada ka ya di xabi. N ke, N ke mina prenha. Dia 14 di es ta ku mon na fotu. Nta ta fasi vida ki mon matau. Ta txora, Nelson, kel-li é un diabu, dja da-m pankada. E fai ta dobu. Foda-se. Foda-se. Será ki mulheres, algun mulher ki sta li ki toma nho gosta di omi ta da nho ku pó? E kaba fla omi ki trai na mulher tudu ten birotinha, é verdade? Acho que é verdade. É verdade sim. Mulher, dja cansa friu sta. Nho fasi live. Quem ki gosta di live pun coração li sim, dja ben, dja ben. Mo ka bu da nha nha Sa omi tanbe ntu Purtugal ka ta katxa ka yera na kusa di algen pa ta pista algen ropa pa ta ba festa ka ta da kela parti di fora ta pista kusa di algen ka ta da i tanbe fladu tanbe omi tradu na ku tanbe mosinhu ami nta fla na mi entrada ki nten li nsin mo si n si n oia mudjer mudjer sa ta buska na ku mo nta panhal N ta tra li Luxemburgo hotel é karu, minimu é 90 euro. N ta sai, N ta N ta dexa, bom, sabe ten munti omi ki aves ta txia fin di mes dinheru ka ta tene nen pa fuma sigaru. Ami N ka ta fuma sigaru, grasas a Deus N ka ta fuma sigaru, nen gansa N ka ta fuma, di vez en kuandu N ta tra nha pasu. N ta fla, N ta konta, mi ka kalkula. N ten un monti minis tristi na nha Facebook. Pamodi ki un meu maridu N ta sanhaba pa ningen ka manda-m mensajen pa konta-m kusa ki maridu ta faze-u. Tudu ke minis ki ta konta-m ma omi ta rai nel, ma omi ta faze kila, ta faze kila, maioria tudu pretu na prinha di kel omi. Modi ki omi ka ta baza nhos pó? Omi ta baza nhos pó, ka ta pega nhos, ta ratxa kaxinha, ta baza nhos obu, nhos ta atxa ma omi gosta di nhos. Un monti nosenta ku xurika ku tolinhas. A nhos sinti onde ka matadu, nhos ka ta, algen ka ta kridita ma nhos é tola mé. Mosinha, mudjer aki ten omi ntu kasa. Di ja ki omi, kantu ke ta ranja ku bo, kantu nhos ta kasa, na tristeza na saúdi, ma é ka na morti ku fakada ki fladu. Omi ta txora, ta buskau. Si ka ta dau ku ke manduku li, kel manduku li, si ka nhos ten pikinoti, nhos kunpra nho pu dos ku di plasti. Ta bendedu obu tanbe di plasti ku ta soti dintu di bo. Oi nsa ma nos munti makaku beju, ke makaku beju di omi di fora tudu ten obona. Omi di fora ten tudu pinaku. Pamodi omi di fora tudu e ta kume, e kabra, e porku, e pexi, e galinha, e patu, e buru, tudu kusa ta puxa obu. E ka rapaz di praia ki es ta kume so kaldu pexi, ten ovinhu. Pur isu, mas so rapaz di praia ka ta mata algen. Rapaz di praia, ka fla rapaz di praia tra kasu ta mata, ta mata se kabesa, imajina pa ka mata. Mi ka ta mori. Na verdadi pa fla, mi ka nada ku mi. Dia ki bira ta bira mata, bu ta matadu, nhos ta para. Mozinho, ami N ten un monti tolas na nha facebook li. Si N fla nho ma ka sta li un des, N konta nho mintira. Ten algen ki fa ki ki N da konsedju obi oxi sta felis, dja ten se algen tudu bon. Ya. Ten algen ki ta txoman ta ta txoman so aki ta txoman Nelson, aki maridu dja sai pa sai munti mudjeris. El ten maridu, ma maridu ka ten maridu, el ten maridu pa pa da obi di vez en kuandu. Bu ka ten maridu pa pa nho ba fa konpra djuntu. Bu ka ten maridu pa pa nho ba oja un tonifica djuntu. I bo ki ta Luxemburgo tanbe, bu pensa ma mi ka pa bo tanbe? Mi nsa ma nho ka ta gosta di nha videos. Es ta papia di mi di Luxemburgo, es ta papia te skoka. Ami nka ta mora ku nhos, nka ten nada di nhos, nka ta nka ta lembra nen di nhos. Ami nu kontra nu fla mantinha trankilus, nka ta faitau ka ta faitan. Sta un monti E ta dexa, e ta dexa koitadu troxa la na kasa, e ta toma txada. E ta dexa mudjer la na kasa, ma kila N ta fla e troxa. Ten monti mudjer ki omi ta fla ka bu bai, ka ta bai, omi ta bai, ta kume, ta bai, ta ben, otu nen ta txega kasa nen munta ka ta munta mas. Ka nada ku mi. Ami ta fla mosinhu, kusa mas sabi ki ten na mundu, bu ten, ten monti mudjer ku maridu dentu kasa. Ta fasi konpra na karinhu. Ten munti mudjer ku mininu dentu kasa ta ba rendevu, omi detadu pamodi o e sai onti ka e txiga kasa sedu pa manhan, o ten munti omi ta sai ku amigu, ku amigu ta da deba nundi ki for, mudjer ka ta fasi konpra ku el. Pa intrega kusa di algen. N ta kumesa fla, Ani tene nomi, uniku kusa é txabi karu ki ki nhu toma, ki nhu da Tinu, Tinu ka kre da mi, Tinu dja ntrega, dja dja manda nha ntoma propi. Dja manda nha nha ntoma, nha ntoma propi. Abo tanbe la la Purtugal nha sa ta kume ropa. Ago ta toka toma tru di kumpanheru ka ta da. Ta pui tru riba kaisa lavandinha, bo keli ka trosa ki nhu sta nel. Bo keli kuzê bo tru debaxu kaisa. Nau! Ka nha faze kela. Ma mosinhu, un kusa, no no bai no ben. A ves munta gen ta fika xatiadu ku nha konbersa. Ten munti kauverdianu ki a ves pudi pensa ke ku ta pensa. Mi nka tene medu, ma mi sta pensa, N ta bai ki kusa ki mi ta oja. Ami N ta fla, mosinhu, Lixemburgu, Purtugal, tudu pais du mundu sta un kusa ki algen ka tene medu di fase mas. Sta amiga ki sabi, sta amiga, sta amigu, nhos oja li, N ta tenta txega un pontu li, sta amigu ki ten amigu. Ami N ten nha familia. Ten un amiga mudjer pa ah no ata un kopu bu ta toki mosinhus kela ka ten imajina amiga sabi ma ma si amiga ki ten maridu ta txoma si amiga i ben ku mi nha kasa mosinhus nhos ki ten maridu ntu kasa nho ka ten amiga ki ten maridu ka ten ka ten amigu ka ten kumadri ka ten kunpadri ka ten merda. Pa N deta na kasa pa pa nha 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 amiga panha nha mudjer pa sai ku el pa ta ba txada sima mudjer ta deta mudjer ta kume mudjer. Nen omi N ka ta sai ku el ki faria mudjer pa sai kel-li ka trosa ki nhos ta ben. Nhos obi amiga sabi ma bu ma bu mudjer ata ata deta ku si amigu ma so matadu ki dadu konta ki matadu. Ta kumesa konta stória ki ka ta ben. Mesmu stória ki kontise di ku no li. Stória li ta ben un monti kusa. Dia 14 N xinta N fla tudu algen. Dia 14 di fevereru nhos ten kapiton di lumi nhos deta na kasa. Bo ten oh N fla nho maridu ka ten trabadja fora, ka ten mai ki ta mori, ka ten mudjer ki ta pari, ka ten nada. Nu ta bizita kel otu dia. Ka ten morti. N fasi vídiu dia 14. Dia 15 anti manxa algen mata algen pé di nha kasa. Nhos ka ta obi konsigi tral. N fla nhos pa deta na kasa kel dia. Si kre bu te omi pa fora, pamodi munta algen ta pensa ku sta ku omi dentu kasa, ki wa ta munta pa fora. Mosinhu, obu di kel omi ta parseu grandi, kel omi ta parseu xerozu, kel omi ta parseu karinhozu, pamodi é kusa di xuxu. Bu sabe ma si maridu da konta o mudjer da konta ma ta da morti. Ami, kenha ki sta li ki obi-m, Mosinhu di Kuba, un sta friu, rainha ta sai. Kenha ki sta li ki obi kel vídiu ki N fase dia 14 di fevereru, ki N sta xintadu riba sanita, N ta baza koka, kori na kuturu, N ata da nhos konselhu li. Dios da un amostra pa nhos odja, kel ki bai ka ta volta mas. Kel ki dja fase, dja fika fasedu, ma nhos ki sa ta fase, midjor nhos para, entri omi, entri mudjer. Kenha ki oi kel vídiu ki N fla mosinhu dia 14, N sa ma, nhos oi kuze ki N fla, N sa ma ta ben munti algen, N ata jantar di trabadju i N ten dor di kabesa i nha mai dja móre ô asidenti di trabadju. Ka ten nada di kel-la. Dia 14, nhos fika na kasa ku nhos família. Dia 14 é un dia, bu sabe kuse ki un ómi ta sta déntu kasa, si krusa di géra ku mudjer déntu kasa, avê mudjer pode ka kre más, má bo ata kre, bu ta ten speransa ma ta, nhos obi, speransa ma ta fika, bu ta spera ma ka ta ben. A ki ka txega kasa ti mia-noiti, imajina kuse ki ómi déntu di otel kaba ku kel ramedi ki dja ben na mundu li nsin, ki N ata obi ta fladu. Nau, kel-li N fla si, mos. Lindu mi ke virus sta la. N fla mosinhu dia 14 nho ba pa kasa. Si kre bu ka sta dita ku mudjer ba pa kasa. Si kre bu ka ta gosta di un omi mas ba pa kasa nton bai ka bu ben. Ka obi. Dios ben da un amostra o pé di nha 5 minotu di nundi N ta mura. 5 minotu a pé. Li na Luxemburgo N da konselhu li trabadju la nsin na Belval N xinta riba sanita riba N koka sima ta sai N ta papia sima ta sai piloru koka so karni N ta papia N fla mosinhu no nu toma kuidadu nho ba pa kasa pamodi dia 14 tudu omi sabi mudjer ta dadu prenda mudjer ta dadu obu pa furu pa kadera pa obidu pa naris pa tudu braku di korpu Bu sa kuse ami N ta fla kel kusa ki mi N ta fase. Mi bo N ka sabe. Ten munti omi tanbe ki ka ta fase. Ten munti omi ki ta bai ta txia ta durmi. N da konsedju. Deus ben pui koitadu mininus perde si mai. Familia ta txora. Ningen, diabus, nun diabus ka ta fla si, Nelson dja fla. Pa ba na komentariu di kel video pa fla Nelson dja flaba mi. Ma bu ningen ka obi. Ten amigu gosi di nsin sima mi na dja matadu li. Ten parse amigu ten konta kusa ki e sabia ki ka da ki nau. Ten parse família ten konta na mina ku mos ka staba munti tenpu. Ma bu sta dentu kasa di mos bu ka ta sai. Karu di mos ku ta tinha bu ta sai ku amiga ki ta staba si amiga. Djo sa mina ta fasi eradu ta pou ka txena amiga mina bu fla mina djo li sima bu sta dentu kasa ku un omi la sin kasa di sel mu ba mora ku ranja bu kuartu bu ta trabadja ranja bu kau bu sta ku ku sta omi ya sta di idadi bu ka sa kuse ki ta fasi. Ma omi tanbe ka pensa na si rostu largu ki tene la sin pa e fla djo li mi sta di idadi xa larga mina la toma si vida. No nu kela nu ka ta pensa. É kel kusa ki N ta fla nhos, é ka tudu algen ki ten korason di pedra, ten algen ki ten korason negru. Mi N ta fla mosinhus, ami senpri N ta ben li N ta fasi nha live. Aki N sta nbaxu pé di pó, natureza ka ta purda mosinhus. A ta kontise tantu kusa na mundu ki si nu xinta nu pensa, nu ta tenta xinta, djo sa ma ta fasi eradu xinta. Ka ten omi ki ia fasi mudjer eradu, ma mi N ka na mudjer ti oxi. Ami N ta, ami N ta pasa mudjer konu, ma mudjer nunka ka fla dintu kasa ku mi. Aki N ta da omi, N ta da kusa mariadu. Si fla pamodi el é nasi mariadu. Ami N ka ta, ami, ami N podi ser mufinu zangadu. Ma si N oia kel braku ki, ki braku di Zekinha la. Largadu pelo menu 20 minutu nu ta mori. Dja N kustuma txega kasa N lebadu ospital pamodi duenti. Si N ka podi, obu dintu kaiera si trabadju e fasi. Ami N ta trabadja di sedu pa noti. N ka ta mori. Ago pa da ku kel pa da so pa fasi asi, so pa da asi. Hee! Ka ta labanta N ta bazai manduku. Kaba gosi go dja ten ku dja ten gosi ten kada kusa dja na mundu ki nen ka ta fla. Mosinhu pa dia ka to N ta torna ripiti. N fla ki kusa li ma mosinhu N ta kre pa nos nhos nhos ki fika na mundu ki bo bu sta dintu ku bu algen. Kua ta toma na ku, kua ta pamodi ten munti algen ki pensa ma mata algen me so ku me so ku faka. Ten munti algen ki ki sta mortu ki algen dja mata ata mata aos poku. Bu ntende? So munti algen ki sta dentu kasa ku si maridu ki ka ten lus mas, ki dja perdi brilhu, tinha korpu bunitu dja fika mariadu, koba na oiu pretu sima ka era makaku, tene i dja dja maria. Dja mara di un stadu mentalidadi so di se psikilojikamenti omi ta kaba ku bo, bo ta kaba ku omi. Li na na i na Purtugal omi ta kaba ku mudjer, na Fransa mudjer ta kaba ku omi, na Luxemburgu na ta kaba ku kunpanheru, tudu mostradu. Sta omi ka ta kaba ku mudjer, mudjer ta kaba ku omi. So ki li nos e pikinoti, mesmu ki pikinoti ma li nos e sabi tanbe. Ami N ta fla-m asin. Kusa más duedu ki ten na mundu é vive dentu kasa ku mudjer ku sa ma ka ta gosta di mas. Ma ka ta gosta di mas. Ku sabe ma la ma ka ten futuru. Ki ke mudjer ta gosta di bo. É di la ki ta ben ódiu, ta ben tristeza, ta ben morti, ta ben muntis kusa. Mas ten un munti omis ku mudjeris ki sta dentu kasa ku algen ki é ben atxa ku si kasa. Ma é ka ta sai di la timenti é ka matadu. Ami N ta konta nhos verdadi mosinhu. Ami é fidju ki mi N ta la di matu ku mutu ku orgulhu. N ten munti stória pa N konta nhos. Nhos ka ta obi, un dia nhos ta odja. Ami N ta atxa un kusa ku ka dibi fla algen. Bu sta ku omi dentu kasa. E djobe di pe pa se kabesa. Dja sta ma baxu kaisinha mi é Zé Kainha ki sta la. Dentu si kais é kadiabu ki sta li. E ba trabadja, e bai dja ben, kansadu ku peta feru, kansadu ku karega bu bloku, kansadu ku kosa obu, kansadu ku perta andaimi, kansadu ku friu. Uniku kusa pa e fase pa e ka tra obu dentu kaisa pa e soti na Zekinha, e ba dai na bo. Justisa ten é pa kuzê? Porta ki fasedu é ka so pa bo fika la dentu, nau. Sai anti de matau. Ka nhos toma konsedju, nhos fika la, fika la. A ku sta ku omi, ki omi dja labanta mo pa bo, ou mudjer labanta mo pa bo. La ka sta amor nau. La, la ka sta amor. La, la dja ta, ta kumesa dja, i abo dja, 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 dja bu furta, pulisia ta dau po. Ten munti ku omi, ten ami, ami pronta si nho mudjer di pe pa se kabesa. Mas agora si nho ki ten kel kusa kenti. Ave Maria. É ka tudu ki sta kenti, ten utru ki sta mutu saboiadu tambi. Ten utru tambi ki ta ki ta ki ta da sekinha tambi atoa. É ka so utru nau, ku omi ku tudu, é ka so omi nau. É ka so mudjer nau. Ten omi tambi ki bu ta pensa ses kadiera é baraji. Ten omi ki ta pensa ma se kaira bradu, ta fala, será ki tudu dja leti ta sai? E dimas. Mesmu asin, N ata atrapaia na konbersa, N sabe pamodi? Sta friu. Mas intende? Sta friu. Sta friu, N sta lonji di agu. N ka sta lonji, N sta pertu di kasa. N gosi dja N fasi live, N da nhos bon konsedju. Kenha ki gosta di live, pun kurason burmedju ki N ta oia, ma kurason iskritu pa N oia. Ami N ta kre nos tudu, mosinhu. Nos ki sta ku nos algen, dja si ya bu da. Pidi diskulpa ka da mas. Eu sta mi sima sta faladu li suma nda vinteru. Eh, mozinho, hoje nha pa mesmo falar um coisa muito interessante. Mozinho, nhos é um coisa, então nhos nhos. Mozinho, nha pai que parim Fase anu dia 13 di fevereru. Dia 14 di fevereru foi primeru bês ki N dadu surpreza ki N gosta. Dia 16 N fase anu. Dia 19 nha fidju más pikinoti matxu fase anu. Dia 21 di fevereru, sô na fevereru li, nha irmon ki móre va ta fase anu. Pamodi é 21 di fevereru di 2016. Nha primeru fidju ta fase anu 24. Nha últimu fidju fémia ta fase 26. I dia 28 N kasa ki ben Europa. Oh Dios, obrigadu! Ka ten algen ki é más abensuadu ki mi. N ta torna fla nhos pa nhos oia. Dios ta abensuan. Mes más abensuadu, más ki N ta fika más sábi. N ka pidi pa da-m dinheru pa da nada nau. Pa ka faita nha pon di kada dia ku nha pitada doxi pa 90. So kila ki N pidi Deus. Mi N ka mesti kasa ku karu, mi N mesti nha nha trabadju sertu ku nha pitadinha dentu kasa, ku nha karni, kel otu N ta N ta kume tanbe. Mi ku se mas, mi N ka pari. So na kel mel di Fernandi di ki mi N ta fasi anu dia 13, mi N fasi dia 16. Nha fidju la Kau Verdi fasi oxi dia 19, va nha irmon, Dios ta da un kantu la glória ki ka sta na no mundu, fasi 21, 21 li ki ta fasi anu. De, Patrick la Purtugal, ki sta la Purtugal, nha primeru fidju ta fasi anu. I Naomi Sofia, nha kodé fémia, la ki sta la Purtugal, gosta la Holanda, ta fasi anu. I lindu, ma na será sabe ma N kasa 28 di fevereru. Mosinhu, si N ka merese korason, ami é ka nessa di kel jetu. Ami fla nhos ma mi é algen ki Dios ta pô pa da nhos konsedju, nhos ka ta obi. Ami Dios pô-m fase diabus di kuatu. El fla, di kel jetu gosi nhu para nhu da konsedju. Nhu da konsedju pa omi para di mata ku mata mudjer, i mudjer nho para di da kapiton atoa. Konforta ku ke ku ten dentu kasa. Dja na nha konsedju, nhos ka obi. Ami di meu dja N fitxa. Oxi parabéns nha fidju, nha rapasinhu, un di rapasinhu ki más ta parse ku mi e fase anu la di Txalalaxa. Manhan propi N ta manda-i un kusinha propi, koitadu. E 24 Patriki ta fase, 26 kel otu ta fase, 28 ta fase ta fase kasadu mesmu, kasa ku mudjer ma sta kasadu sima inda. E bon prontu, nhos odja ma mi abensuadu di Dios. So na fevereru li mi abensuadu e na fevereru li mi abensuadu. So ki mi na fevereru li, pa ningen ka mata ningen. Mau! Eh! Eu te diabo! Obrigado pa tudo quem ka ta dam parabéns. Mosinhu, obrigadu pa nhos tudu ki sta li ku mi. I ka nhos skese tanbe di ba na na youtube nhos pui Nelson di kel jetu gana baiada nhos ta oia ki N fase pa nha mai. I tanbe nhos ta konxe papa ki nhos ka konxe, nhos ta rasa nhos pa nhos pidi Deus pa djuda nhos ku nhos familia. Omi, nhos tanbe ki ta tenta da na mudjer ka bu da. Mudjer tanbe, bo tanbe ki ta abri kapiton atoa bo ta da omi pa fora, para. O si para da algen tanbe bu kumsa da. Omi, nhos tanbe ki ta pensa mata mudjer, nhos mata ku obu. I mudjeris tanbe, nhos ruspeta nhos kabesa. Omis, nhos ruspeta mudjer. Di simola ki N ta fla nhos, ka nu dexa kel-la kontise. Ka ka nu dexa kel-la kontise mal di ki si, mosinhu. Mosinhu, kusa más sábi ki ten na mundu é sta filís ku bu algen. É un kusa ki nos munti omi nu ka sabe, mosinhu. Munti omi ka sa kuse ki é filisidadi, ka sa kuse ki é sta dintu ku si mudjer dretu, mosinhu. Nos nu sabe sai ba bebe ku amigus, txega kasa di sedu, ben grita dintu kasa i mudjer ka ta fasi konpra, nhos ka ta juda fasi konpra. Ta txega noti na vida da ku obu sta na papia ku otu mudjer na kusa i tanbe fladu ma omi sta ta papia na ta da punheta na tilifoni so algen grandi e un kusa tristi mas nho gosta di nhos kabesa nu da stop di violensia kontra mudjer nu da stop di traison traison e un kusa ki ka ta pasa pamodi kila kila e un xuxu ki ke ki sta kapri kila timenti ka matadu kila ka ta kaba ma violensia Mosinhu, nu da un stop. Asériu, N ta pidi nos tudu, mosinhu, bo ki tene maridu dintu kasa ki a ta bati na bo, abo abo é ser umanu, abo é ka lixu, da bu kabesa valor, ruspeta bu kabesa. Omi, labanta mo pa bo, fla, bu ta labanta mo pa mi, nunka mas. Nhos ten ki ta gosta di nhos kabesa, nhos ten ki ta pui omi ta ruspeta nhos. Mosinhu, N ta panha bu gostu, mosinhu. Nhos para ku mata kunpanheru, mosinhu. Dia 14 di fevereru ki N xinta N fla nhos, nho da nhos kabésa valor. Mosinhus, N da tudu algen konsedju. Dia 14 ka ten mórti, ka ten duénsa, ka ten pari, ka ten família ta móre, bizita ti dia di ti abo si algen dja móre bo ka ta pui bida. Si mudjer ta pari bo ka médiku, si algen sta ku bo ka médiku. Ka ten duénsa kel dia. Kel dia pa sta ku algen, ningen ka obi. Tudu algen fase menu. Yo yo. Talvez dia 14 algen dja more. Bu ka kre ser, bu ka kre, bu ka kre ser, bu ka kre ser e otu na lista. Nton, ruspeta bu kabesa. Bu sta ku omi atrai na bo, ba pulisia, larga, txoma bu familia, papia ku familia. Ku xinti medu mata bu familia na kela nau. Fla mamai, papai, mos atrai na mi, u abo nen kumesa txoma, sai di si kasa di bo. Txoma pulisia pula pa rua. E dai na mi, ami N ka ta kre omi pa dai na mi, N kre omi pa dan ku obu. Pula pa rua. Tudu ken sabi ma si omi dai na mudjer, pula pa rua. Bo tanbe ku ta da mudjer ku bu ta da i mudjer ku ku po, para. Pamo si N dai na bu fiju, bu ka ta kontenti. Si oca N ta dai na bu mai, bu ta kontenti? Si oca N ta dai na bu irma, bu ta kontenti? Pamo ku ta dai na irma di algen? É kela ki N ta kre fla nhos. Tudu omi ki ta bati na mudjer, ki ta ki ta dispreza mudjer, mo si nho pui nho mon na konsiensia, nho ruspeta mudjer, pamo mudjer é no mai. Mudjer tradu dintu si kadera. Oxi bu sta bu sta bu sta omi é traves di un mai. Pur isu N ta fla nos tudu, nu da nos kabesa valor, nhos para ku violensia kontra mudjer, nos nu kumesa ta da nos kabesa valor. Mudjer tanbe, omi a ku ta omi, a ku sta ku un omi ku atoia. Ta entra anu, anu ta sai, bu sta na mesmu situason, larga. Au ta omi, ka ta ka ta dau kobu, ka ta da mininu kumida, inda ka ta dau na rostu, ka ta dau keli, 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 keli. I tanbe, no no para, no no para, no no para. I tanbe N ta fla, omis, nhos ke tene nho fiju mas o menu grandi, nhos para di abaiti na mudjer frenti, nhos para di grita ku kunpanheru frenti di kunpanheru, mo katxor. Ok? Obrigadu pa nhos ki sta li, mosinhu, i Dios ku nhos tudu. I ki tudu ta sedu na nha vida, ta sedu na nha vida tanbe. Ka mesti txeu dimas, basta ka falta un pitadinha ku un karninhu, kel otu nu ta pintxa nu ta bai, ok? I tanbe N ta fla omis, ka nhos fla ma nhos sta kansadu pamodi obu ka trabadja ti oxi, ok? Ami, ami N ta kontau verdadi, ami ka pa mo, mosinhu, N ta, ami N ka ta, N ta papia di mi. Si un omi, ah, N sta kansadu, N sta kansadu ma aku ta ba otel ku otu mudjer, bu ta da mal di da po. Ago koitadu dintu kasa ki ta labau ke truferi la ku la ku ta da. Ah, N sta kansadu, bu ta sta kansadu sin. Ami si N sta kansadu na un simana N pudi ka da un bes, ma e tudu santu dia. E kuse mas? E kuse go ki N ka ta da go? Abo bu ta manxa ta trabadja di sedu pa noti, di sugunda a sabru, bu ka more. Ago Ze Kadiabu dintu kadera nada ka sta nel. Nton e sta li pa kuse? E pa trabadja, si mi nta trabadja di sedu pa noti, nka mori, ka ten kansadu, tudu santu dia pa pila, pa pila, pa pila, pa pila. E kuzê? E mudjeris tanbe, nhos tanbe, aki nhos ka sta kansadu, ka mesti da nau, ka mesti namora tudu dia tanbe nau. Pora, ta ta kansadu, kusa si, de pu ka era pa mi, uni ka era, N tra leti. É kuzê más? Abo kes ómi ki tene más di 10 mudjer ki ta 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 rabenta nton es ta móre? Nton ka meste ki bu ta fla ah N sta kansadu tra ma dor na kabésa é mintira má amanti pa fóra bu ka ta dor na kabésa má bu fala nhos kusa si nhos sabe kuse ki un ómi a ki ta trai kunpanheru a ki mudjer ta trai ómi sima sta li N ta trai nha mudjer ku otu mudjer. Oi mudjer, bu sabe kuse ki es ta fase dentu kasa? Bu sabe kuse ki es ta kontra kuse ki es ta fase? Mas mozinhu fala un kusa, Nhos sabe kuse ki un omi a ki ta ba trai un a ki ta ki tene un ki sima sta li, N ta trai un mudjer, a ku ta tene ki mudjer, bu sabe kuse ku ta omi mo ki ta pripara pa txiga la? Bu sabe modi ki un omi ta pripara ta toma whisky, ou trai medie, ou ta toma e kel-li, ou toma kel-la, ou ta toma agu karapati, ou toma agu di purginha, ou toma agu di mestri pa txiga la pa da kel un pilon di pó. Ma pa un mulher na kasa ka ta fasi. Pa un mulher dentro kasa ta pui ketu kaba bai sima ki ki dizer wa ta wa ta feti feti kaisinha. Feti feti ya sta. Ma mulher pa fora bu ta dja omi ta da ta ten 10 2 ora ta da mulher dentro kasa e xuxa kaira bai. Mosinhu primeru bu fasi dentro kasa bu rataya kunsa sai. Ami ke ku ta inga ten. Ami N vive ku mudjer na djada, ma ka ten nen mudjer ki ta fla si, ah, ke kusa ka. Kel-la ka ten. Kel-la so kel ki N ka konxe. Dja nen N ka ta konxe más propi, N ka misti konxe. Pur isu ki N ta fla-m asin, no nu toma kuidadu, no nu valoriza kel ki nu ten dintu ku nos, nu da valor pa nos kabesa, nu branda nos mô ku mudjer ki nu atxa mudjer pa nu abati. No nu ruspeta nos kabesa. No nu ruspeta nos nos kasa, nu ruspeta nos fidju, no nu para ku violensia, ok? Dja sta bon pa oxi, nhos fika dretu, Deus ku nho, Deus ku mi. Na kel mes di fevereru é un mes abensuadu pa mi, mosinhu. N ka ta kre ki nada kontise pa ki na kel mes li, i na nun mes N ka ta kre. Dja kontise, dja kontise me. Patriki tanbe, no, Patriki, kre, Patriki, N pensa Patriki la di, la di, la di, la di, Patriki nha familia la di Txan Formosa. Mosinhu, N fase vídiu, boka ya seka, dja bu dja ben, xa N panha bus. Nho fika ku fé na Deus, nho trabadja, mas Zeka Diabu ten ki ta atxa kumida tudu santu dia. Si bu ka kume un dia bu ta mori, pamodi ku ka tra Zeka Diabu kumida. Nton, e so mixi ta mixi. Nho fika dretu. Txau, beijinho pa tudu mundu.